oleme saabunud jahtehituskuuri Haapsalus 1930. Lõpuni tehtud ja kasutatud laeva ehituse juurde. Ruhnul suuremaid ei tehtud, kuna seal puudusid lihtsalt võimalused. Nende paadid ja laevad pidid alati talvekorteris nagu maa peal veetma. Et sadamat ei olnud ja tormid oleks muidu ta, noh, sügistormid, talved oleks kõik laevad ära lõhkunud. Ja siis sihuke 14-15 meetri pikkune laev oli nagu sihuke maksimaal suuruses. Et seda jõudis nagu veel käsitsi inimjõul kaldale tõmmata. Vanasti oli jahtade põhieesmärkiga kaubavedu. Võeti kartuleid Saaremaalt mandrilt peale ja neid siis turustati Helsingis, hiljem kui Stockholmis. Salakaubanduse kohta nagu andmed puuduvad. Arvatavasti oli see võib-olla mingisugune üksik juht, aga siukest regulaarselt, kuna noh, need siuksed laevad ei olnud nagu otstarbekad. Selleks ehitati väiksemaid mootoriga kiirkaatreid, nii et ruhnlased ma küll ei ole kuulnud, et need erilisel määral oleks seda teinud. Läänemaal on nende pikkade, sirgete mändidega suhteliselt kesised lood, kuna siin ranna ääres on kõverad, siuksed rannajändrikud. Aga õnneks leidsime siit Haapsalu lähedalt siiski kiilupuu, para ja pikka ja sihvaka, mis tuli. Siit on muidugi raske aru saada, aga me kaevasime ta nagu koos juurtega välja, et ta see juure toime jääks, et saaks nagu vöördäävi kenasti kinnitada. Jahtat on siis ehitatud, varsti aasta aega saab täis. Mehi on siin käinud kümnekonna ringis kätt külge panemas ja praegu on kõige tihedam töö siin laeva tekis. Kui nüüd kõik sujub, mida ta tihti peale ei taha hästi teha, aga kui siiski kõik sujub, siis umbes natukene üle kuu aja peaks veel minema siin töödega, kuni siis jahta saab vee äärde liigutada ja siis vette tõsta. Aga jah, praegu on siis teki tegemine pooleli. Mootor, masin tuleb installeerida. Kõik elektritööd, kaaveldused, aga siia tuleb siis sisse magamiskoid, väike kambüüs, ega see palju rohkem suurt ei mahugi. Kajutit me kahjuks ei saa valmis siin teha, sest siis ta ei mahuks meil üldse kuurist välja. Siis me peame ta nagu siukse lego tegema, et saab vähemalt kajuti lae, saab siin koha peal valmis, et siis tõstame jälle kõik tükkideks lahti. Ja siis ta peaks täpselt ilusti siit välja mahtuma. Eks see laevaehitus on mitmed kümned korrad proovimisi, kuidas ta passib. Siis uuesti tuleb veel lahti võtta, veel viilida. Alati on midagi, mis kripeldab, et päris rahul ollakse tavaliselt auas. Nii et mis kogu aeg võiks midagi paremini olla. Puu on siuke enam-vähem elusorganism, nii et ta ikka mängib ja kavaldab üle. Teed nii, aga ühel hetkel ta mõtleb, et talle see asi ei meeldi. Noh, puu oleneb sellest, mis moodi ta kasvanud, kus kohas kasvanud. Tal on ka pinged sees. Puit on päris erinevate kohtade pealt. See tekkilaudis väidetavalt Siberist ja Siberi lehis. Kõik jämedamad kaaremateriaalid on Saaremaalt laudis
Kuu see kere laudis. See on Võrumaalt. Tänapäeval jah, on ühe koha pealt materjali saamisega päris keeruline. Kuigi jah, vanasti tehti kõik jahtad ruhnul kohalikust metsast pärit materjalist. Puulaevas on see elu natuke teistmoodi kui plastik kui raudlaevas. Ühel hetkel on ta parasjagu klaar, aga no, teda tuleb jälle kohe mõne koha pealt teile vuntsima hakata. Et puulaevas ikka töö ei lõppe kunagi. Miks üldse siukseid laevu teha? Raha raisata ja närvikulu. Ja pigem võiks osta, tehaks neid küll. Türgis suured laevaehitusfirmad teevad puust igasuguseid, millist ainult tahad. Põhieesmärk on ikkagi see, et siin need traditsioonid ei kaoks. Et neid nagu aal hoida. See on siuke piiri peal väike laev. Et suuri laevu pole jupp aega enam Eestis tehtud. Äärmine võimalus vanad mehed kokku koguda ja siht on küll see, mis nagu meile rõõmsaks teeb, kui laev ilusti tööle hakkab. Et näha, kuidas ta purjetab ja kuidas süsteemid töötavad. Et see on vast põhiline. Kui ta nüüd vette läheb, siis arvatavasti jääb ta siia siis Läänemerele seinama. Kodusadamat veel paika pole pandud. Eks seda siis paistab. Võib-olla Ruhnu, võib-olla Saarema. Umbes jämedalt kuu aja pärast siis on arvatavasti ees meil siis suur päev, kui jahta siis kuurist välja läheb ja ilmavalgust näeb ja ka enam-vähem veeääri transportitakse ja vette pannakse. Thank you.